Todo mundo se siente orgulloso de mostrar a su nuevo cachorro a los amigos y la familia, pero tal vez tengan planes más importantes para el pequeñín. Cuando tienes un ejemplar tan hermoso como Cleo, es muy difícil no tenerlos. Bienvenidos a otro episodio de la serie de adiestramiento de cachorros de Yukanuba. Soy Jim Pirock y hoy aprenderemos lo necesario para preparar a su cachorro para ser el mejor de la exhibición. Por eso tenemos a Martin Deely con nosotros otra vez. Es un gran experto en razas y aunque se especializa en adiestrar perros de caza, sabe un par de cosas sobre perros de exhibición. Hola Martin, ¿cómo estás? Tienes un gusanito escurridizo ahí, Jim. No sé. Y ella es Maddie, por cierto. Vaya. Ya se aseó para exhibirse ahora mismo. Bien, Cleo. Creo que prestes mucha atención a Mari y si te ofrece algún consejo, anótalo. Mari parece mayor que un cachorro y me preguntaba, ¿a qué edad recomiendas empezar el adiestramiento para exhibiciones? Prefiero comenzar en cuanto recibo el perro. Debes comenzar temprano con los perros. Cuanto más joven sea, más fácil le resultará aprender. ¿Qué crees que es lo más importante que nuestro público debe hacer antes de llevar a su cachorro a una exhibición? Lo primero y más importante, debes asegurarte de que tu perro esté bien aseado y con las uñas arregladas. La menor imperfección puede costar muchos puntos. También puedes perder algunos puntos a lo largo del camino. Tu perro debe estar en magnífica forma, tener la dieta adecuada y hacer muchos ejercicios. Es esencial. ¿Oíste eso, Cleo? Por eso te alimento con Yukanuba. ¿Qué más, Martín? Estar bien aseado solo es la mitad de la batalla. También debes asegurarte de que tu perro sepa seguir instrucciones impecablemente. Si tomas realmente en serio el adiestramiento, deberías preparar una pista de prueba en tu patio. La competencia es diferente, ¿sabes? Tiene ese ambiente especial, así que arma una pista de prueba y adiéstralo en tu patio trasero. Bien, Martín, dime, ¿qué debería enseñarle a Cleo? Empieza por acostumbrar a tu perro a la correa de exhibición. Es una correa mucho más angosta. Es una sensación diferente que al caminar con una correa común. En una exhibición de perros quieres que el perro vaya adelante. No es nada fácil, es un poco complicado. En todas las ciudades hay excelentes adiestradores que pueden ayudarte con eso y con cómo preparar a un perro para una exhibición. Además de cómo camina y cómo se mueve, ¿qué más buscan los jueces en un perro? A menudo son las pequeñas cosas las que hacen la diferencia. Algo que llama la atención de los jueces, algo especial que distingue al perro de los demás, como un campeón. ¿Cómo qué? Un campeón debe poseer el tipo de belleza que viene de adentro. Casi puedes sentir cómo sale, le exuda, si prefieres decirlo así. Sí, absolutamente. Y debe demostrar mucha confianza, confianza ilimitada. Debe gustarle el espectáculo. ¿Quieres un perro que diga, mírenme, soy el mejor? Creo que Cleo y yo podemos manejar eso. ¿Estás lista para el desafío? Supongo que todas las distracciones en una exhibición pueden dificultar las cosas, ¿no? Bueno, sí, no hay duda. Hay mucha gente allí, muchos ruidos y es importante que el perro se adapte a esto. Por eso me gusta llevar a la pequeña Maddie a caminar en lugares muy concurridos. Aplaude muy fuerte cuando tu perro haga algo bien, porque le van a aplaudir y tiene que estar acostumbrada al aplauso. En las pistas de exhibición verás que a los perros les gusta que les aplaudan. A todos nos gusta que nos aplaudan. Claro que sí. ¿Qué pasa si la gente no tiene mucha experiencia para adiestrar a un cachorro para exhibiciones? El mejor consejo sería que se inscriban en un kennel club local. A menudo hay competencias para cachorros en la zona y son realmente divertidas. También son una forma excelente de aprender algunos trucos sobre cómo sobresalir en la pista. Hay varios maravillosos manejadores en las exhibiciones que siempre están dispuestos a ayudarte. Claro que sí, excelente. Ahora, algunas últimas palabras para los futuros adiestradores que nos ven. Supongo que ya dijimos todo, pero una cosa importante es asegurarse de leer las normas y los reglamentos. Sí, eso es obvio, pero... No querrás que te descalifiquen incluso antes de llegar a la pista. Cierto. ¿Crees que Cleo tenga una oportunidad? No tengo ninguna duda de que a Cleo le iría muy bien. De hecho, creo que podría ser la mejor de la exhibición. Bueno, gracias otra vez por tus conocimientos, Martin. Como siempre, ha sido verdaderamente sensacional. Gracias a ti. Y ahora los mejores consejos para ser el mejor de la exhibición. Es hora de resumir con las 5 estrellas de Yukanuba sobre cómo preparar a su perro para competir. 1. ¿Quiere que le vaya bien? 3 palabras. Práctica, práctica y práctica. Eso es lo que necesitará su cachorro para ser perfecto. 2. Si el aseo y el arreglo de las uñas de su perro no son perfectos en la exhibición, seguramente tendrá problemas. 3. ¿Cuál es la mejor forma de evitar que su cachorro se convierta en la burla de la pista? Entrénelo en una pista de prueba. 4. En las exhibiciones hay mucho ruido. Asegúrese de que su cachorro esté acostumbrado a las distracciones, especialmente los aplausos. Y 5. Asegúrese de leer las reglas antes de cada exhibición. No hay nada peor que perder por un tecnicismo que podría haberse evitado fácilmente.
Fue otro episodio del adiestramiento de cachorros de Yucanuba dedicado a convertir a un buen perro en uno excelente.